Ыр ҫын вилет, ят юлать тенӗ халӑхра. Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче СССР халӑх артистки Вера Кузьмина ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Унӑн ҫутӑ сӑнарӗ ӗмӗрлӗхех чӑваш халӑхӗн асӗнче. Юратнӑ сцена ӑстине халалласа вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑмине вырнаҫтарчӗҫ. Ҫемйипе кунта пурӑннӑ ҫӗре кӗриччен ку ҫурт вӑл ҫав тери питӗ паллӑ ҫурт. Чӑваш культурине, чӑваш искусствине ҫав тери ҫӳле ҫӗкленӗ ҫынсен ячӗпе пӗрле тӑракан ҫын. Ҫавӑнпа та вӑл халӑх асӗнче яланах пулӗ, яланах пулмалла та. Шупашкарти Дзержинский урамӗнчи 31-мӗш ҫурт умне паян халӑх чылай пухӑннӑ. Кунта СССР халӑх артистки хӑйӗн ывӑлӗпе Атнер Хусанкайпа 22 ҫул пурӑннӑ. Унӑн ӗҫтешӗсем, тусӗсем, ӑна хисеплекенсем чи ырӑ аса илӳсемпе паллаштарчӗҫ. Малашне асӑннӑ вырӑнта иртсе ҫӳрекенсем вара асӑну хӑмине сӑнамасӑр каяймӗҫ. Классика енӗпе чул бронзӑран шӑратса тунӑ и саспаллисене алӑпа касса ылтӑнпа витнӗ. Вӑл ну, ӗмӗрӗпе ҫавӑн пек традици ӗнтӗ, скульптурный традици пулса. Вера Кузьмина сӑмахпа сипленӗ тесе пӗлтереҫҫӗ кунта пухӑннисем. Вӑл кирлӗ вӑхӑтра сӗнӳ-канашпа хавхалантарма, ҫынна ӑнланма пӗлнӗ. Ну, мана тӗлӗнтеретчӗ вӑл. Вӑл тепӗр ҫын пулсассӑн пуҫне каҫӑрса ҫӳретчӗ. А вӑл нихҫан та ун пек хӗрарӑм пулман, лӑпкӑ. Любой ҫынпа, колхозникпа, рабочийпа, инженерпа вӑл пӗр пек калаҫса, хисеплесе, ҫынна хисеплесе калаҫса. Чӑваш театрӗсен амӑшӗ ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Сӑмахран, ыран чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнче халӑхсем хушшинчи пӗрремӗш наци театрӗсен «Чӗкеҫ» фестиваль пуҫланать.